Nĩtwonete ũtongoi wa mama wĩ mũseo. Mama nũtũtethetye ta aka, nũtũnengete mbesa sya ikundi, na nũandĩkĩte syana sitũ. Nasya kana ĩla tũnaiwe mbesa sya ikundi, andũ aingĩ mainakwatya, na nĩkyo ngwenda kũelesya nĩ kana makwatye. Amama nĩmaĩlĩte kũkwatana, nũndũ mbesa ino inenganawa nĩ kaunti, syĩnengawa mũndũ individual. Na ve mũndũ ũkwasya ndavikĩwa nĩ mbesa, nake ndaakwatana na ikundi. Twĩtũnga mũvea nĩkwĩthĩa ĩla Kikotech yaakiwe, syana sitũ nĩsyakwatie mawĩa. Na ve na ĩngĩ yaakiwe Mũtomo. Na next week, batch one nũkũka. Na nũkũvingũa ĩsu nayo, syana sitũ nasyo sya Kitui South ikwate mawĩa. Mawĩa ma kũthi kũsisya makambuninĩ, mawĩa nĩmathelile. Syana sitũ nĩsiũthĩnĩa kũu mĩsyĩ, na ethĩa ve kambuni syaĩlĩte kũtethya syana sitũ, nĩ ila mama ũkũseũvya vaa Kitui County. Aseũvye Kikotech Kitui, aseũvye Kikotech Mũtomo, aseũvye Kikotech Mũtha, aseũvye Kikotech Athi, wĩthĩe syana sitũ nĩsyakwata mawĩa nesa. Na kwa nzĩa ĩsu ũkethĩa Kitui South, Kitui County nĩyokĩla na nĩyathi vaasa, na andũ ala angĩ makakwata kũkũlya Kitui County andũ makũnaa wĩa mwaũ nĩ kana makambata. Nĩkwĩthĩa mbesa sitũ ikethĩa ikĩrotate Kitui County, syĩkethĩa syĩthi kwaasa. Ethĩa na andũ mauma nthĩ sya nza kũka kũongwa kwitũ, makethĩaa matũtiĩa mbesa, na ũkethĩa kaunti yitũ ona ĩtananengwe mbesa nĩ serikali, ithyĩ ta kaunti twĩ na mbesa sitũ. Ĩla mama ũnambĩĩisye Kikotech, andũ ma Mũnyũ nĩmaneenie na masya kana Kikotech nĩ project ya mama, lakini nenda ũmũtavya nesa kana project ĩsu ti ya mama, nĩ ya Kitui County, nũndũ nĩtwoona maũndũ ala mama waendee na kwĩka, na nĩtwamanya kana malĩ ĩla ĩkũseũvw'a vu katika Kikotech ĩatewa mbesa isu nĩ sya Kitui County, ti mbesa sya mama. Nĩtũvingũke ilĩko sitũ na kũmanya kana mama ena ũthũkũmi mũseo na ena mĩvango mĩseo ya kũtũtwaa vaasa. Mama nũthũkũmĩte, na nũndũ wa mawoni ala angĩ wĩ namo ma kũtũtwaĩsya na mbee, ithyĩ twĩ na ũtwi wa kana twaĩlĩte ũmũtũnga ĩngĩ, nũndũ tũkasya nĩ kana nĩtũũmumya. Mĩvango ĩla wĩ nayo tĩkwona okĩlĩtye Kitui County nayo ĩthĩa yatilĩka, nũndũ mũndũ ũla ũngĩ tũkwete twĩĩsĩ ethĩwa na mĩvango ya mũthemba mwaũ, lakini twamũtũnga nũkũka endeesye mĩvango ĩla e nayo, na nũndũ nĩtwaiw'e na mĩvango ya kũtwaa Kitui County na mbee, twaĩlĩte kũtw'ĩka kana nĩtwamumya kĩvĩlanĩ. Twamumya tũthĩa twatũnga Kitui County na ĩtina. Ĩndĩ ethĩa ve na kũtwaa Kitui County na mbee, nĩ kũtũnga mama ĩngĩ.